Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta grandiosa serie GL y sus Serious, basados en el libro. Me mordí el labio pensativamente, como si no supiera cómo unirme a la conversación. Reír sería falso, llorar sería terrible. Solo pude poner una cara inmóvil y asentir en consecuencia. ¿Cuánto tiempo tardarás? Mi pregunta directa detuvo la risa de ellos abruptamente. Pan me miró confundida. ¿Qué pasó, Lop? Quería invitarte a cenar. Acabo de tomar un bocadillo. Estoy un poco llena. Me sentí molesta y quise tirar algo por la ventana, como si ella simplemente se negara a cenar conmigo. Ok, depende de ti entonces. Dije rotundamente y salí de la tienda inmediatamente. Sin despedirme, no estaba segura de por qué tenía que ser así de irracional. ¿Qué esperaba obtener al hacer esto? Supuse que solo quería ver qué haría Pam si me diera marcharme. ¿Seguiría disfrutando hablar con el gerente? ¿Por qué había hecho eso? Lop. Pleme gritó mi nombre con sarcasmo. Me detuve y cerré los ojos pacientemente. No era alguien que esperaba. Caminó hacia mí todavía con el delantal puesto. ¿Qué pasó? ¿Por qué te fuiste? El gerente podría estar enojado. Hoy no estoy trabajando. ¿Así? dijo mientras se quitaba el delantal. ¿De qué se trata todo esto? Pero está bien. El gerente está de buen humor. Nadie puede molestarlo hoy. ¿Qué te molestó hoy? Esa pregunta me recordó la imagen de las dos personas riendo juntas y sentí el hervor de nuevo. Tal vez tengo hambre. Me pone de mal humor. Normalmente eres tan alegre. Vi que Pam se veía tan confundida cuando te fuiste con el ceño fruncido en tu rostro. Bueno, ella todavía no estaba ahí. No lo dije en voz alta. Él suspiró confundido. Yo tampoco estaba segura de cómo me sentía. Tenía una cita con mis amigos de la escuela secundaria. Hoy olvidé decirle que no estaría. Me envió un mensaje de texto diciendo que estaba aquí. Corrí esperando ir a cenar con ella, pero me dijo que no quería comer. Incluso ahora ella todavía no me siguió. Miré a P. me molesta. Quería que ella me siguiera. ¿Cómo es eso mi culpa? tonto, solo estoy molesta, no te preocupes por mí. El tipo grande me rodeó el cuello con los brazos y me atrajo hacia él. Debes tener hambre, vamos a cenar, yo pagaré. Ok, no me importaba quién pagara, lo que importaba era con quién estaba, pero como sea, estás tan apegada, Pam, que sentí una descarga eléctrica a través de mi cuerpo como si Pam tuviera un detector de mentiras aterrador. No estaba segura de por qué tenía que estar asustada. Estás molesta solo porque Pam no quería cenar. ¿Qué pasará si ella consigue novio? La idea me tomó por sorpresa y me deprimió mucho solo escucharla. ¿Qué haría si ella estuviera saliendo con alguien? Eso es cierto. ¿Qué debo hacer? Debería tener novio. No tienes que preocuparte de que ella tenga novio. Lo miré agitada. Si fuera fácil tener uno, ya lo habría conseguido. No tendría que pasar el rato con Pam todo el tiempo. ¿Es fácil conseguir uno? Él podría estar por aquí en alguna parte. Hecho un vistazo. Di una respuesta sin pensar. Seguí caminando hacia adelante, todavía sintiéndome confundida acerca de que Pam no quería cenar conmigo. Pero Peme, que caminó a mi lado todo el tiempo, se detuvo de repente. A mí, soy yo, me gustas, Lop. Eso me tomó por sorpresa. No estaba acostumbrada a este tipo de cosas. Era la primera vez que un chico me decía que sentía algo por mí. Lo único que podía hacer era consultar con mis amigos. Aunque siempre eran atrevidos y sucios, Daban buenos consejos. Ahora estaba frente a la pantalla completamente emocionados, como si estuvieran leyendo una novela de un melodrama. Ya tenían una imagen mental mía quitándome la ropa después de que les dije que un chico estaba enamorado de mí. ¿Estás a punto de perder tú? Bua, que tuvo algunas experiencias, dijo señalando a la cámara como si estuviera apuntando directamente a mi cara. Prepárate para eso. Revisa todos los sitios y aprende a hacer sonidos. Loco, él acaba de confesar que le gustó. No les dije que me iba a acostar con él. Vamos, sean serios. Les regañé. Ella se puso el dedo en la oreja en broma como si gritara demasiado fuerte. Vamos, no actúes tan inocente. Eres la más sucia entre todos nosotros, dijo Nutshell sarcásticamente. Le gusta si te gusta él. Él es un poco lindo. ¿Por qué lo complicas? Le gustas, te gusta. Solo vete muy lejos. Fin de la historia. Espera ahí. Voy a estrangularte ahora mismo. Espera ahí. Fingí tomar mi bolso como si realmente fuera hacia ella. Todos se rieron excepto Tintán, que dijo con voz seria ¿Qué le dijiste? Estaba atónita. Solo dije gracias. Luego nos quedamos en silencio hasta que él me acompañó de regreso a mi dormitorio. Entonces no pasó nada. No estaba segura de por qué había reaccionado de esa manera. Debería ser la misma persona que siempre era, habladora y alegre, pero me quedé callada y no le hice ningún comentario. Debí estar realmente confundida. ¿Te emocionaste cuando dijo que le gustabas? Me quedé impactada. ¿Qué vas a hacer ahora? Es por eso que estamos aquí. ¿Deberías tener una cita con él? Estaba un poco preocupada cuando pensaba en eso. Realmente no sé qué hacer. ¿Qué pasa si no funciona y todavía tengo que trabajar con él? No creo que debas apresurarte. Solo tómatelo con calma. ¿Por qué tan tranquila? Hermanita, no pierdas el tiempo. Solo salta. Buah sugirió su idea extrema mientras Ting Tang negaba con la cabeza y le decía que hablar en serio. No desvíes el tema, tonta. Lop está en un dilema ahora. Has perdido tú, y eso está bien, pero ella no tiene experiencia como tú. ¿No puedes darle más consejos sensatos? ¿Por qué tanta seriedad? No me di cuenta de que tienes un momento serio. Buah dijo rodando los ojos a la cámara y se mantuvo en silencio. Como sugirió Tintank.